Okay, I'm back and I'm trying to see if this setting would now work. Hi chat, did you miss me? I was gone for about, I don't know, 10 minutes I hope. Only 10. Okay, let me see this again. Yeah, because I also want to record the gameplay only on my computer. Yeah, my issue was the bitrate. I don't know if I know YouTube wants a higher bitrate, but since I'm not that big on either platform, I'm limited with my bitrate. So, guess that's that. All I have to do is just hopefully get monetized. I'm affiliate, partner, whatever, so that I could actually encode them at the same bitrate. But for now, I'll just do, I don't know which one's better, but I'm now just doing a single encoding in OBS and sharing that encoding to both Twitch and YouTube. Hopefully it's still good on either platform. Hope it looks good. And now I can still record my gameplay. At least on my side, it's now a little bit more stable. Yeah, a while ago OBS actually crashed. Now it's not crashing, so I guess that's a win. So, how would I do this? Let's see. If I remember correctly, I cannot show what you call this? I cannot show YouTube chat on Twitch. Hold on. Let's see. Let's see. Oh, JC yeah. Yep, I'm trying to multi-stream. Oh, excuse me. And now I'm just trying to find the best setting for my current computer. Just trying to see how much it can do before things starts crashing, and I think I found it. So I was trying to find to be able to stream, we call this, smoothly on both platforms and also record my gameplay. So here we are. Looks like I found it. So I'll continue it. I'll continue now. Also, JC stuff, thank you for hanging around. Even just mostly just a lurker, but thanks. Okay. Let's see. How would I be able to? Oh, I can pop them both out. Convenient.
There we go. Oops, not yet. Excuse me. Move out the way. Okay. Okay, we'll continue now. Again, the boat. Hey, I'll do the intro again. I already did the VODs from the test video a while ago, so here's the intro. Hello everybody, I'm Mythalin, and today we'll do bedtime stories on Genshin. That wasn't the intro I said a while ago, but I guess that works. I just play whatever I want, and it just so happens that it's Genshin. I have to start call this catching up before Nodcry. Well, I'm not going to continue the story for once it release, 1.6.0 release already, because I don't want to rush it. But after we do most of the quests, we'll do the replay of the story. Or go to Honkai or Wooden Graves. Whatever I feel like, because I just don't want to rush the story. But since I'm not rushing the story, I actually forgot a lot of the details already. So hopefully that would keep the story fresh. Although I did finish Natlan in about, I know, a month, within a month, 2 or 3 weeks, I think. Yeah. So anyway, we'll continue now with bedtime stories. This was the, I think this is a traveler chapter for Sumeru. And yes, I did the Natlan Archon Quest before this because they don't really affect each other. The traveler quests, traveler related quests, and I mean traveler, the Abyss, sorry, the Abyss sibling quests. So here we go. It's perfect. You two, I have a commission here that has your names written all over it. In fact, I'd even go as far to say you're the only ones for the job. Archon class. I haven't. That hasn't been said before, hasn't it? Archon class? I guess. I guess different from the word class, but I guess Archon class it's a bit more okay, there's S rank, SS rank, and triple S rank. Maybe Archon class is, I actually put it now at SS. Not a triple S rank quest, because from everything that we know already in Genshin, I think that would involve the Abyss. Archon class is just Archon level. Now we all know that there are more powerful beings than the Archons. And since there's a lot more than the Archons actually. Okay, which Archon do you need us to deal with today? 冒険者協会の依頼にそのような分類はありませんよ。それにこの依頼も想像されているような規模のものではありません。内容はただの人探しですから。Wait. So, at this point of the game story, we are still looking for a sibling. Ironically, there have been a lot of commissions from Adventurers Guild
that asks us to find a missing person. Either we have to find it to deliver something or to get something from them. But in this case, we need to find a missing person. じゃあ、なんでオイラたちにしか頼めないんだ？ What was that sound? Mwah. はい。この間、積まれた依頼を整理していた時に、たまたまこの人探しの件を見つけまして。一見すると普通の依頼なのですが、十数回と失敗した記録が残っているんです。その中には名高い冒険者さんたちもいました。Successive efforts. 冒険者協会の信用を守るため、そしてスメール支部の業績向上を考えた結果、ここ数年で依頼の達成率が一番高い冒険者さんにお願いしたく。With the highest completion rate. Yeah, this part past few years. See, even in Genshin time, it has been a few years. And yet, I don't see any of the characters actually growing. ふふん、もちろんオイラたちのことだな。お二方はこの依頼の最後の希望です。もしあなたたちでも達成できないのであれば、依頼人に連絡して取り下げの相談をしようと思います。そっか。じゃあ早速教えてくれ。一体誰を探したらいいんだ？そもそもなんでそんなに難しいんだよ。この人探しの依頼はビマラ村の方々が共同で出したものです。伺った話によりますと、ある村人が失踪したとのことですが。Pimar 依頼をした Village. 方々は失踪者の名前すら把握しておりません。覚えているのはただ失踪者の大まかな特徴と顔だけとのこと。同じ村の人なのに名前も知らないのかよ。それに冒険者たちがこぞって失敗してるんだろ？もしかしてそんな人物花からいなかったってことはないか？それか誰かのいたずらだったり。 I mean, it can be. I mean, a commission of looking for someone that doesn't exist will never be completed. いえ、その可能性はおそらく低いでしょう。依頼を出された際には村の方が複数人いらっしゃいましたし、あの表情と話し方も冗談を言っているようには思えませんでした。Okay, I guess several villagers makes it a bit more 依 believable. 頼を出すにも手続き料としてモラが必要です。このようないたずらをしたところで何のメリットもありません。とりあえずまずはビマラ村で聞き込みをしてみてください。私のところにもいくつか資料はありますが、ここはやはり村の方々から直接情報を得た方が信憑性も高いでしょう。任せとけ。早速出発しようぜ。いろいろ話を聞いてたらだんだん気になってきたぞ。よし、ビマラ村に着いたな。まずはいなくなった人のことを村人たちに聞いて回ろうぜ。最も困難な依頼を成し遂げるには、まず事細かに情報を集めるとこから始めないとな。 I wonder. Well, since this technically a sumeru.
Quest. I guess I use some characters. Let's see, who are the Sumer characters again? I know Nahida is one of them. Let's see. I don't know if should I use Dea? Was there a Sumeru healer or shielder? That's a 5-star. Sumeru. God, I don't remember the characters from Sumeru. Did I not pull that much on this nation? Oh, no, Charlotte is not. Who are the Sumeru characters? Dory, Candice. Let's see. I don't have a lot of. Forgot that I don't have a lot of Sumeru characters. So I guess I won't use Sumeru characters. What I need to check with? I do need to check with Nahida. If there are any. I actually forgot this ability of hers. 急ぐ必要はないし、考えをちゃんと整理してからそれぞれ一つずつ比較します。Still no quests. Exclusive reading minds. いらっしゃい。何かお求めで？私はここ一帯で商売を。Bottom. おいらたち用事があってここに来た冒険者なんだ。さっきキャサリンのとこでビマラ村の依頼を受けて。ああ、その件か。はあ、わざわざこんなところまで足を運んでもらってすまないな。正直に言うと、ここの人たちはほぼ諦めてるんだ。やってきた冒険者はみんなやる気に満ち溢れてたが、結局すぐ諦めて帰ってしまったからね。耳にタコができるほど情報について聞かれたし、ビマラ村の周辺の地面も掘られて調べ尽くされた。それなのに何の進展もなかったんだ。じゃあそいつの名前は？もともとどこに住んでたんだ？あとそいつの家族は？知らない。そんなに答えたくないのかよ。It's just grumpy. ああ、いや、すまない。これは何もイラついてるわけじゃなくてだな。ただ君の3つの質問にそれぞれ答えただけだよ。Okay, so what can you tell 知 us? ってることはあまりないが、それでも印象には深く残ってる。何しろ、これまでビマラ村で共に暮らしてきた仲間だ。一緒にいろんなことをした記憶だってある。ただね、それらの具体的な内容が出てこないんだよ。あるいは昔は知っていたが今では誰も覚えていないと言った方が正しいかもしれない。いずれにせよ村のみんなで情報を交換し合った上でこうなんだ。わかったよ。そういうことにしとくぞ。じゃあそいつってどんなやつだったんだ？ああ、
確か20代前半の青年だったな。いつも熱心に人を助けていて優しいやつだった。うちに客があまりいないときはたまに雑談の相手になってくれてね。それに助けを求める人がいたら我先にと急いで駆けつけてた。実に面白いやつだったよ。Who is this person? 結構そいつのことが気に入ってるんだな。そいつの話になった途端、表情が柔らかくなったぞ。Is that an NPC? そりゃあそうさ。きっとみんなに好かれてただろう。でなきゃ集まって冒険者協会に依頼を出したりしないさ。今時あいつみたいに純粋な心を持った若者はそういない。はあ、なんで急に姿を消したんだか。危ない目に遭ってなければいいが。もしかしたらこっそりどっかに引っ越しただけなんじゃないか？ Yeah. So that's something that I would い do. やあ、それはない。彼の性格からして挨拶もなしにいきなりいなくなったりしないだろう。仮に本当にそうだったとしても、引っ越しなんて大掛かりなことを村の全員に隠し通せるわけがない。確かにそうだな。情報ありがとな。他のやつにも聞いてみるよ。Still nothing. Huh? Oh ja, 客人かい？こんにちは。アマディアじいちゃん、オイラたちビマラ村が出した依頼を受けてきたんだ。おお、そうだったか。ご苦労さん。こんなところまで来てもらって申し訳ないのう。どうかあの子を見つけてやってほしい。オイラたちいなくなった人のことをもう少し詳しく知りたいんだけど、知ってることを教えてくれないか？ああ、もちろんいいとも。お前さんたちの役に立つのなら何でも教えよう。わしは目が不自由で、以前はよくあの子の声を耳にしておった。だがこうしてあの声が聞こえなくなると、心にぽっかりと穴が開いてしまったかのような気分じゃ。あの子の両親はこのビマラ村におらんようじゃ。でもあの子が寂しそうにしてたことは一度もなかった。 Who is this guy? いつも率先して他人の孤独を和らげようと誰かの相手をしておったんじゃ。一人暮らしの老人のところへ家事を手伝いに行ったり、村の孤児の遊び相手になってあげたりとな。 Seems like a good それ guy. から What? 誰かが辛い目に遭えば、あの子はその話を聞いておった。人を慰めるのも上手じゃったよ。村長としてあの子にはいくら感謝してもしきれない。精神面のケアをするのは本来わしの役目の一つじゃからな。なるほどな。そいつの失踪をお前たちが心配してる理由がなんとなく分かったぜ。本当に優しいやつだったんだな。でも名前、住所、それから家族のこととか、村長のアマディアじいちゃんでも知らないのか？はあ、そこはまさにわしが一番負い目に感じてるところじゃよ。何があっても
わしだけは覚えておくべきだったというのに、年を取ってしまったからなのかもしれん。どうしても思い出せなくての。無理して思い出そうとしなくても大丈夫だぞ。オイラたちで何とかするからさ。旅人、お前はどう思う？ Yep, a lot of things are not adding up. オイラもそう思うぞ。いくらなんでも名前を覚えてる人がいないなんておかしすぎるし。It's like Scaramouche. 住所も家族の情報もない。まるでこの世界から消えちゃったみたいだ。それってつまりこの世界から消されたんじゃなくて、そもそも存在しなかったってことか？ Well, Scaramouche was able to change a lot.ちょっと待ってくれ。おいら小柄がってきたぞ。記憶の中にしか存在しない人。 But this one, the name is gone. But the memories are the same. Yeah, I'm thinking of the same, well, similar, but in this case, it's really is just the name that was gone. The things he did were remembered. あなたたちビマラ村に来たばかりの冒険者さん、もしかして依頼を受けて来てくれたの？おう、そうだぞ。今失踪事件の調査をしてるところなんだ。よかった。まだ諦めないでいてくれて本当にありがとう。冒険者協会が依頼のキャンセルをしてしまわないかずっと心配してたの。 And so, who are you? 私はアトッサ、ビマラ村の住民よ。どうか諦めずにこのまま調査を続けてくれないかな。お願い。 Okay. そう心配しないでくれ。ところで、アトッサは失踪したやつのことをよく知ってるのか？何か手がかりは？手がかりって言えるかどうかわからないけど、一緒に来てくれる？ある場所にあなたたちを連れて行きたいの。 Atossa. 土に寝よう。釣り好きな人はその大半が魚を釣った瞬間の喜びを楽しんでいますね。飛ぶか。Looks like a cozy place. この木の下か？連れてきたかった場所って。 Yeah, I miss the summer sound. So relaxing. Also, there's a guy up there. 他と大差なく見えるけど、私にとっては思い出が詰まった場所なの。 Can they not see the guy? よくこの木の下で話してたんだ、私たち。雲を見ながら風の流れを感じて、つい時間を忘れてしまうなんてこともしょっちゅうあった。私ね、小さい頃森の中にいたらしくて、それをレンジャーが見つけてくれたの。で、ビマラ村に引き取られたんだ。みんなすごくよくしてくれたし、毎日楽しかった。でも
やっぱり当時は寂しくって。寂しい？えっとなんて言ったらいいかな。たまに楽しいことや悲しいことが心の中に湧いてくるの。でもそれを誰に話したらいいのかわからなくって、そもそも誰かにこの気持ちを話していいのかどうかすらもね。 When something is bothering you or when you have good news to share, you always want to talk about it with somebody. But for the longest time, I didn't know who I could talk to, or if I should say anything at all. The last parts, I can relate. みんな自分の暮らしがあるし、心の中を打ち明けるのって時に迷惑になったりするでしょ。 Yeah, but here's the thing. When people share things with you, do you feel like they're a burden? We all have these thoughts that we think our stories are not that call this interesting or whatever. That maybe you're just being a bother to other people, mostly your friends, and that's why you don't talk to them about things. I disagree. I'm telling you this right now. Much like you're happy about people, your friends, talking to you about their problems, the things that happen to them, both good or bad, I believe that they will feel the same if you share those same stories, that same your experiences with them. I mean, they are your friends. If they don't reciprocate, then you probably need to reevaluate the friendship. But if they're real friends, they will be happy to hear you out, no matter how bad or good it is. That's what family is for. Friends, sure. Family, I know it's just a bit harder. I think あなたもそう思う？ for friends, yeah, just talk to your friends about it. ひぃ。そっか。ならよかった。本当に羨ましい。私にとってね、彼は家族であり、そして自分を理解してくれる友達でもあったの。Are those just handicrafts? Not どんなことでも彼になら遠慮せずに話せた。あの人は純粋で気配りが上手で、いつも興味津々って顔をしながら話を聞いてくれてた。退屈そうな顔は一度だって見せたことない。そう、まるで自分自身のことを聞いてるかのようにね。 okay. I don't know if this applies to everybody, but think about it this way. When you're sharing things to the other person, that person will have to focus on you. And he forgets his own problem for a while. It is at that moment he is not focusing on his problems him or herself or to that person's life. It's about you. I mean, I guess if the things you're saying is actually very uninteresting, I guess it depends on the person you're talking to. But think about it that way. You are relieving them of stress by listening to you. 失踪してからも話したいことが山ほどあって。 Unless what you're sharing is actually stressing them out or actually reminding them of their own stress, then change the subject, okay? うんうん、それはもういい。彼にもう一度会えればそれだけで十分。 Could it be love? 二人は本当に仲がいいんだな。Mm-hmm. じゃあそいつ自身のことで何か教えてもらったことは？覚えてることは何かないか？そうね。
彼から聞いた話のほとんどはビマラ村で見た面白い出来事とか思いもよらない空想じみたことだったから。 So, a normal person. そうだ、前にあなたの両親はどこにいるのって聞いたことあるの。でも彼らはここからいなくなったって言葉が返ってきただけで。 That's life. 結局それが単にここを離れたって意味なのか、それともこの世を去ったって意味なのかは聞く勇気がなくって。となると、これといった手がかりはなしか。こんなに話したのに役に立てなくてごめんね。You help us understand him, but truthfully, that didn't help. こんなにたくさん喋ったのは彼と一緒にいた時以来。そういえばあの人と話すのはいつもこんな夕暮れ時だった。今思い返してみると、彼と話してると時間の流れがすごくゆっくりになって、ずっと喋ってても全然日が暮れなかった気がする。Time always passed by really slowly, even when it felt like we've been talking for hours. The sun would still be at the same position in the sky. You guys talk fast then. 確かにリラックスしてると時間の流れが遅く感じるよな。あれ、どうしたんだ？Mm-hmm. あれ、あそこのヒルチャールたち、なんだか様子がおかしくないか？ Mm-hmm. アビス教団がいるぞ。まさかあいつらが何かやったのか？気づかれたぞ。戦闘準備だ。手加減なしよ。今だ。撃て。今だ。土見もよ、契約を果たせ。悪用ジュレ。風が立つぞ。撃て。 Where the two haters? ありがとう。まさかこんなところにまで魔物が現れるなんて。あなたたちがいなかったら今頃大変なことになってたかも。これくらいわけないぜ。 Yeah, what are they doing そうい here? えば確かにここ最近ビマラ村周辺のヒルチャールたちの動きが前より活発になってるみたい。ヒルチャールたちは常に落ち着きがなくて、たまに無差別に攻撃してくるんだって。村長が子供たちに村の外で遊ぶなって厳しく言いつけてるほどでね。おお、まさか本当にアビス教団が関わってるのか？念のためビマラ村に戻って様子を見てみようぜ。村の人たちが危ない目に遭ってないといいけど。待った、あれって隊員じゃないか？ Oh? Maybe we should change the. Maybe we should change from Traveler chapter to Dynstave chapter. ん？ああ、貴様たちか。お友達？ A friend? 私、
先に村に入ってるね。村長たちの様子を確認してこないと。またね。またな、アトさん。まったく、お前ってほんと神出鬼没だよな。登場するたびにオイラたちをびっくりさせないと気が済まないのか？ And when did he ever jump scare us? 貴様たちがアビスを追っている限り、俺たちの道が交差するのも当然のことだ。個人の意思とは関係ない。ってことは、アビス教団を追ってここに来たってことか？アビスの魔物を倒してたみたいだし。そうだが、なんだ、貴様たちは違ったのか。いずれにせよ、この地の異変には気づいているはずだ。どんなに鈍くてもな。アビス教団は間違いなくこの近くで何か準備をしている。さらに言うなら、何かしらの計画を進めているはずだ。つまり、この近くのヒルチャールに落ち着きがないのも、アビス教団の仕業ってことか？ What was the last Dance Slave quest about this? Was it the one with Caliber? Ah, what was his name? Caliber something. Daily Chord. The mirror one when we saw the perspective of the of the Abyss sibling. いや、ことここに至って、ヒルチャールの落ち着きをなくす程度のことが奴らの目的とは思えん。おそらくそれは何らかの計画の副産物だろでも、この剣がビマラ村の脅威になってるのは確かだぞ。しばらくビマラ村に残って、ここを守った方がいいんじゃないか？う。無論村は守る。だがそれ以上に、アビス教団がここで何を企んでいるのか突き止める方が重要だ。さらなる悲劇を防ぐためにもな。You owe us many も answers. とより貴様の質問から逃げるつもりはない。案ずるな。今回は時間がある。後でゆっくり話すとしよう。なるほどな。そのような依頼を受けここに来ていたのか。まるで記憶の中にしか存在しない人。確かに気になるな。それに、これがただの失踪事件ではないというのには同意だ。裏でアビス教団が糸を引いているかどうかは今のところ不明だが、これ以外に得られたのは、ヒルチャールに落ち着きがないという表面的な情報だけか。やはりあまり収穫はないな。How about the こいつ intel? が血縁者の記憶の中で聞いた謎の声のことをな。確か、罪人だったっけ？それって一体何者なんだ？ Oh yeah, okay. So I was right. That was the last related quest to this before this one. 旅人、貴様は血縁者が自分を裏切ったと思うか？ Betrayed the traveler. How? The traveler doesn't even have a goal. He just wants to find the sister and be together, and that's it. なるほど。貴様のその言葉からは迷いを感じたが、真実が明らかになっていない今、それも仕方のないことだろう。And that's why I'm playing this Archon Quest so that I could actually do the next one. 取り返しのつかないことが起きる前であれば、二人の関係はまだ修復できる。貴様たちが知りたがっているあの罪人とは違ってな。あいつは過去に他の罪人たちと共に国を裏切り、この俺のことも裏切った。奴の名は預言者
ベズルフェルニル。 Pendifolnir. The Visionary. The Visionary. Those are the one that can see the future, right? I'm prophecy level. 口にするのさえ嫌悪するが、あいつと俺の間には血のつながりがある。あれは俺の兄だ。あいつがダインのお兄さんだって？ Who's older? 罪人は合わせて5人いる。すなわちカーン・ルイヤの5代罪人だ。It's Renedotir, Vendilfornir, I forgot the other names. Skirk's Master. What the other two? 賢者フロプタチュール、預言者ベズルフェルニル、黄金レインドット、極悪鬼スルトロッチ、そして月の狩人レリル。Russia of Solnary, which I think is going to be important in Not Cry, if I remember the trailer correctly. Ruptatir, still don't know. Gold, we already know. Fused with the Shade of Life. Sortology is Skirk's Master. The Visionary is the crystal one, the Abyss Crystal. We haven't seen the if he has a human form. And the Rusher Sonary would be in Nodcry. I wonder when will the Wise show up. 俺の記憶がいかに摩耗しようと、あいつらの名前だけは決して忘れない。いつの日か必ず奴らへの復讐を果たす。But from what we already know, especially Sotalogy, can you even have your vengeance against them? 今の名前いくつか聞いたことあるぞ。アルベドを想像したレインドットにスカークの師匠スルトロッチ。 Oh. Wait. Oh yeah, this happened after the Fontaine Archon Quest. I forgot. そしてたった今知った。コロタールを導いてアビス教団を作らせたダインのお兄さん、預言者ベズルフェルニル。 Oh yeah, Clothar. Clothar Alberic. そいつらは全員かつてカーン・ルイヤで大きな希望を寄せられた者たちだ。各分野の同世代を束ねる存在だった。Once people of great esteem in Canria, those who carried the hopes of the nation, they were the best of their peers, outstanding in their respective 当時 fields. 俺を含めた6人が最悪の発生を食い止め、世界の根幹を揺るがし続ける国王を阻止するという計画があった。So, and what were you best at? If the other five were best at something, what were you best at? Fighting? Wouldn't that fall onto Sortology based on his lore? だが、あの5人が胸に秘めていたのは欲望だ。アビスの誘惑に負けると世界を滅ぼせるほどの力を分け合い、その手中に収めた。奴らは罪人となり、同時に超越者となった。そして世界に匹敵するほどの力を持つようになったんだ。全員がな。Question.
Did you also use those powers? Or if not, then you're weaker than them. やがてカーンルイヤで最悪が起きたが、奴らは誰一人として立ち上がらなかった。俺は決してそれを許さない。このまま放っておけば、奴らはいつか世界そのものを裏切るだろう。But is that the first time that the sibling and Vendelfornir met or not? Because from the Natland quest was about I actually looked up the quest before. What the space between the Natland traveler quest. It seems like, if I remember correctly, the Abbey sibling was free to roam around Khaenri'ah. And yet before that quest is this one. Did the Abyss not really know who Vendelfornir was? Because my theory is, and this is a theory, the Abyss sibling was the one that has most of the Abyss powers, and it must be from her that was divided among the sinners. It's just hard for me to see that it was their first meeting and that the Abyss sibling would just agree to make the Abyss order or whatever. Yeah, the timeline is still weird. 気にすることはない。言ったはずだ。貴様の質問から逃げるつもりはないと。それでダイン、前回別れてから何か新しい手がかりは見つかったか？ああ、あれから引き続き運命の食器のことを追っていた。すでに運命の食器、原初の計画が動き出してからかなりの日数が経っている。以前、最古の幸運期の目を奪うことで、その計画の一部を阻止したが、確か魔人オセルを改造するってやつだったっけ？ああ、だがあれは技術的な実験に過ぎなかったのだろう。必要不可欠な幸運期の目を手に入れていないにもかかわらず、奴らは実験段階を飛ばして何かしらの方法で計画を進めている。何せその兆候がいくつも見られるからな。Such as? じゃあこれからどうするんだ？まだ間に合うんだよな。Wait, what were the 今 signs? 最も優先すべきは運命の食器が何に使われるか明らかにすることだ。これが分かればアビス教団の目的にもいくらか目処が立つ。現在把握している情報からすると、運命の食器はおそらく地脈と関係しているのだろう。地脈？前に旅人が見た血縁者の記憶も、あの一帯の地脈が不安定だったことによるものだ。それにここ最近、アビス教団を追っていて気づいたことがある。奴らが活動した地域では地脈に問題が起こっているようだ。必ずな。Memories. だとすると、オイラたちがビマラ村で探してる、まるで記憶の中にしか存在しない人も何か関係してるんじゃないか？その可能性もゼロではない。明日から俺もそっちの調査に加わろう。今回の事件は確かにある種の契機になるかもしれん。またダインと一緒に行動できるな。じゃあ今日は早めに休んで、明日はもう少し遠くまで行ってみようぜ。
I mean, at this point, if you already know the ley lines are related to the problem, why not just ask Nahida to check? 昨日は考えることが多すぎたせいで頭がクラクラするぞ。ダインのやつ難しい話ばっかするんだもんな。とりあえずダインのところに行こうぜ。今日はやらなきゃいけないことがたくさんあるからな。田舎暮らしってのは本当に穏やかだ。警察層の暮らしもだいたいこんな感じなんだろうな。俺も早く大人になりたい。 Nope, you don't want that. あれ、ダイン？おーい、ダインってば。何ぼーっとしてんだよ。何かあったのか？貴様たちが話していた失踪者だが、そいつはどんなやつだ？お？確か20代前半の男の人だったよな。一体どうしたんだよ、ダイン。先ほど頭の中にあるものが突然現れた。Oh. Inserted どうやら memories. そいつに関する記憶のようだ。なんだって？ひょっとして昨日あいつのことを話したから夜に夢を見たとか。Why is Stein affected by that memory insertion anyway? いや、あれは夢じゃない。今朝目が覚めた後、急に頭の中にこの記憶が浮かんできた。確実に言えるのは、俺はこの男に会ったことがないということ。ああ、確かその記憶で俺は最古の幸運期の目をそいつに渡していた。Huh? Huh? And how would that happen? And anyway, did you check if you have the eye? ってことはいなくなった人がアビス教団とつながってるのは確かみたいだな。Chat, I'll be right back. BRB. I'm back. I thought someone was calling for me. ああ、それにおそらくそいつは人の脳内に記憶を埋め込む能力を持っているようだ。There's some from Bleach kind of ability, and we all know how hacks that ability is. Still, do you still have the eye? それが本当ならビマラ村のみんなもただ頭の中に嘘の記憶を埋め込まれただけなんじゃないか？もともとそいつのことなんか知らなくて。And they're doing this without Nahida's help. でもこんなことをしたところで一体何の役に立つんだ？今朝のこの一件でアビス教団側の状況が一つ露呈した。
奴らは依然として最古の幸運期の目を求めている。それを探すことをまだ諦めていないということだ。このような記憶を埋め込んだのも、目のありかを唯一知っている俺の頭を混乱させるためだろう。I don't think I get the answer to this one, but so I'll ask the second one. What if that memory is real? そう心配するのも無理からぬことだ。だが、アビス教団にそれを現実にするほどの力はないだろう。しかし、奴らの目に対する執着を見る限り、それなりの用心はしておくべきだ。目がまだこちらの手にあるか確認しておこう。二人も来てくれ。目を隠した場所に行くのか？Possible. But would they account the traveler's presence there? So I'm also curious, where would he hide it? Anyway, it seems that seems like Nahida won't be able to read any of the quest related NPCs just like before. Where did it? Let's not teleport to the closest one. It might trigger immediately. Also, isn't this quite close to where the original quest was? And I said the original, the past quest. The one with Lothar. It was, right? Yup. This was the place. So why would Dine choose this place? It's too close to the previous one. I guess there's just another what you call this? One-time domain. Memory implant. 急ごう、入るぞ。Huh? Fire and electro. Right. That brings it to where he hid the eye before.
As you continue onward, the answer will soon be revealed. But when you step within, there seems to be something strange going on with that. Looks very chasm. Leeway coded. And these are not snakeheads, so it's not Enkanomiya coded. They look human. Hmm. Of course, some fungi. Some fungus was able to get in. Ah, sorry, there's more. 飛ぶか。ここの仕掛けはどうやら時間の経過とともに変化しているようだ。横の扉から上層に行ける。そこで仕掛けを再起動するとしよう。What are those insignias? Primo! 星々よ、空に帰りなさい。A ruin guard? Did you insert the eye to another ruin guard? And I thought it was just for design. Aren't there nothing? Aren't there any Easter eggs? 受け止められる？ Let there be
Illumination.すべての不問を光が指し示すエリアまで回転させることで、ここの仕掛けを解けるはずだ。扉が開いたら進むとしよう。 That was 目指す easy. 終点はもうすぐだ。 Or did I just get lucky? What こ temple こ is が一 this? 番奥みたいだな。 Who is this temple dedicated to? 気をつけろ、アビスの気配だ。うわー、本当にアビス教団の奴らが現れたぞ。 And he just teleported in. Witness the Destiny's Inception, Vanguard of Newborn Fate. You don't have a name? 烈日よ、手加減なしよ。消え失せろ。今だ。今だ。 Who is this guy? 撃て。絶妙よ。アクセル全開。標本残滅。瞬間にキス風が立つぞ。悟れ。ロックオン。ロックオン。予想通り偽りの記憶は罠だったか。アビス教団は俺たちの後をつけていたようだ。 Yeah, but that guy didn't こ talk れで奴に会う機会も。 to see. 巨人どうしたんだ。感じなかったか。地脈の乱れだ。アビス教団め、また何か企んでいるらしい。お前って本当に感覚が鋭いよな。おいら特に何も感じなかったぞ。 Yeah, and Paimon is raising my suspicion a lot more. If it's the ley lines, shouldn't she be affected as well? Unless this is a targeted one? 貴様たち、今から俺の言う通りに動け。あそこの仕掛けを使ってここから離れろ。 Yeah, what a weird 今ア plan. ビス教団は何かをしようとしているところだ。このタイミングでビマラ村に戻れば例の失踪者を見つけられるかもしれん。 Huh? 二手に分かれると考えればいい。 Yeah, the plan doesn't make sense.
What are you thinking, Dine? That's the abyss. Sorry if you hear some barking. Yeah, my dogs are barking at something. I don't know. Why are you angry? Oh. やはりな。こうして貴様たちの罠にはまることで、ようやく俺の前に現れる気になったか。And that is full abyss aura farming there. And why would the abyss wants to face Dine? あなたは自分自身と幸運期の目の両方をかけた。Yeah, for some reason I like the JP voice of Lumin. これだけの餌を用意されたんだから、誘惑に負けて罠にかかったのはむしろ私の方なんじゃない？真っ向の剣、ラインスレイブ。 Okay, BRB, I just see what my dogs are barking at.
Okay, I'm back. They were just barking at some stray cats. Okay, let's continue. Fight, fight, fight. Come on, let's get some cutscenes. 一人で来たのか。貴様の信者たちはどうした？連れてこなかったのか。十分な準備をした真っ向の剣を前にいくら戦力を投入したところで無駄なことでしょう。なら私一人であなたに立ち向かった方がいいから。言いたいことがたくさんあるのは知ってるよ。 And so, why did you have to send the traveler で away? もその話は私を倒せたらにしよう。どう？ And of course, off screen. アビス教団が動いてる上に地脈もおかしくなってるなんて。急いでビマラ村に戻ろう。 Again, the map is restricted. Huh? Non-aggressive villagers. Non-interactable as well. How about this one? There's villagers. There's villagers. Are there more? Yeah. Interesting. おい、あのヒルチャールを見ろよ。落ち着きがないって話だったよな。なんでまたおとなしくなってるんだ？新たな世界で彼らは誇りにまみれた太陽に別れを告げ。 Whose voice is this? In the new world, they bade farewell to the shrouded sun. Shrouded sun? 二度と苦難に思い悩まされることはなく、冒涜に関する概念も区別する必要がなくなる。 Between various thoughts of blasphemy. これを代償に、魂は純粋で透明になるんだ。 Wait, let me read that again. At last, they no longer need to dwell on their suffering, or try to differentiate between various thoughts of blasphemy. Such was the price they paid, and thus their souls became cleansed and pure. 聞こえたか？今の声って一体。優しい口調だったよな。あの声がヒルチャールたちをなだめたのか？なんだかよくわからないぞ。とりあえず他のところも見てみようぜ。ここのヒルチャールも同じだ。みんなおとなしくなってるぞ。ほら、君も僕もここにいるよ。 What do you mean we? We are both still here. 僕たちは引き換えに無限の時間を手に入れ、 We 愛に尽くす。 reclaim an endless amount of time 悲し to み love. に暮れる時も涙を飲む必要がなくなるんだ。
Release your tears and no longer need to hold back your sorrow. What does it mean? Is he talking to us or is he talking to the hillshores? あっちを見てくれ。あいつら寝てるみたいだぞ。そして最後に彼はささやく。 In the end, he whispered softly, 眠ろう、父よ。心安らかに眠るんだ。愛する人たち。 Sleep well, father, sleep well, my beloved people. 再び目が覚めた時、僕たちはもう互いを区別する必要がなくなる。 When you wake, that which differentiates us shall be no more. 詩のようにも物語のようにも聞こえるな。でも少なくともヒルチャールたちは落ち着いたみたいだ。これでビマラ村も多少は安全になったな。とりあえずヒルチャールのことは置いとこう。今なら例の失踪者が見つかるかもってダインが言ってたし、急いでビマラ村に戻ろうぜ。 What is happening? Oh, I can change party. Just gonna see if something changed with Nahida's dialogues. アマディアじいちゃん、なんともなかったか？この近くでアビス教団が何かしてるみたいなんだけど。アビス教団が？そういった話は聞かんが。 Oh god, I wish I have Nahida in my party right now to see if it's just ... or not. まあ、何にせよ気にかけてくれてありがとう。少なくともわしの感覚じゃ、今日のビマラ村はいつも通りじゃよ。But something's amiss. そっか、ならよかったぜ。あ、そうだ。オイラたち今日村にいなかったんだけどさ、あれから失踪者に関する手がかりは見つかったか？失踪者？誰のことじ Yeah. ゃ？誰かいなくなったのか？ Where's Atosa? お前たちがずっと探してるビマラ村の青年のことだぞ。わざわざスメールの冒険者協会に行って依頼を出しただろ？ Well, I guess we can classify this as Archon class quest, since the only person we know who could actually do this is Nahida. But it seems like she isn't even going to be mentioned or, I call this, be involved in this one. その人探しの依頼を受けてなかったら、オイラたちもビマガ村には来てなかったんだけど。すまんのう。だが、そう慌てんでくれ。単に年のせいで忘れてしまっただけかもしれん。What a convenient excuse. Seriously, if somehow I get to collab with people, I'm just gonna say, I don't understand you, I'm ESL. I'm so going to use the ESL card. 少なくとも今のところ、お前さんたちの言うことに全く心当たりはないが、他の人にも聞いてみてはどうじゃ？ Like どうい who? うことだ？わかったよ。邪魔したな、アマディアじいちゃん。絶対おかしいぞ。昨日アマディアじいちゃんと失踪者について話したのに、今日になっていきなり忘れるなんてありえないだろう。お前はどう思う？まさかビマラ村のみんなが失踪者の記憶をなくしてるってことはないよな。 We'll see. そうだな。こんな状況になった原因は他にもあるかもしれない。別の人にも話を聞いてみようぜ。
My question still stands. Why isn't Paimon affected? The Traveler I can understand, but Paimon?星々よ、空に帰りなさい。Oh, it's bottom. 失踪者？誰のことだ？やっぱりこうなるのか。お前が褒めてた青年のことだぞ。よく話し相手になってくれたって教えてくれただろ。 Yeah, we better find that 20 Osa. 代前半の熱心で優しいやつだって言ってたじゃんか。おお、誰のことを言ってるかなんとなく分かってきたぞ。本当か？思い出してくれたんだな。私が今の若者をそう高く評価することはめったにない。そこまで褒めたということは彼しかいないだろう。間違いない。だがなぜ失踪したと？ So it's not. So where is he? 彼 Where なら is さっ he? き他の人と一緒に村を出ていくのを見たぞ。まだそう遠くへは行ってないはずだ。 Must be at Tosa. おかしいな。バハラームはまだ失踪した人のことを覚えてたぞ。 Why didn't you ask for a さっき name? 見かけたって。もしかして記憶に問題があるんじゃなくて、失踪前までオイラたちがタイムスリップしたって可能性はないか？ That's actually a good hypothesis. Yeah, but returning to the past, probably not. But maybe a memory of the past. Yep. 時間を遡っていて、彼の失踪前に戻ってるのなら、村人たち。時間を遡っていて、彼の失踪前に戻ってるのなら、村人たちがその失踪を知らないのにも説明がつく。マハールッカ・デバータの時みたいに、誰も彼のことを覚えてない。記憶に変化が起きてるみたいだ。記憶の中にしか存在しない人。俺たちは今、誰かの記憶の中にいるんじゃ。過去に戻るなんてこと、簡単にはできないはず。今の情報では、やっぱり、地脈の乱れに関係してると考えるのが妥当そうだ。違う。バハラームはまだ覚えてる。ただ失踪したことを忘れてるだけだ。オイラたちが誰かの記憶の中にいるだなんて。そうだぞ。なんでオイラ地脈の乱れのことが頭から抜けてたんだ。 Which also doesn't make sense, as for someone like Traveler is quite sensitive, I guess. Sensitive to things happening. He didn't feel anything? お前が前に血縁者の記憶に入ったみたいに、オイラたちも今誰かの記憶の中にいるってことか。それに本当にその通りだったら、ここの時間があいつの失踪前だってことにも説明がつくな。だって記憶の中なんだから。 But whose memory is it? ああ、そうだな。
憶の中にしか存在しない人、やっとそいつの正体をつかむチャンスが来たぞ。でもさっき他の人と一緒に村を出たってバハラームが言ってたよな。どこを探せばいいんだ？地脈の乱れがいつまで続くかわからないし、間に合わない可能性もあるぞ。そもそもここが誰の記憶の中かってことも分かってないし。 Just go back to the tree. 今んとこそれが一番効率のいいやり方だもんな。この前オイラたちは失踪者に能力があることを確信した。それはImplant memories into the minds of others. その能力をもとに考えていけば、例の失踪者に近づく手がかりを見つけられるんじゃないか。例えばその能力の欠点とか。Let's see. Not really, but let's 実際 interpret. に経験した記憶と埋め込まれた記憶ではどうしても差が生じるはずだ。後者には何かしら時間に関する制限が出てくるかもしれない。Not that one. Seems the moon not changed. みんなの記憶の中にある情景はほぼビマラ村、あるいはその近隣のものだ。そこから先に行けるかどうかは今のところ不明。Well, conveniently for the story, we can't leave and test that theory. 記憶の中で時間が流れたら元の記憶との間にズレが生じてしまうかもしれない。違和感に気づかれる可能性も一気に高くなるはずだ。なるほど。どうりで空の色がずっと変わらないわけだ。ここは時間が流れてなかったんだな。これが記憶を埋め込む能力の欠点か。記憶は追加で埋め込まれるものだから、埋め込まれた側は1日に24時間以上のことを経験することになる。でもその追加分の記憶の中で時間が流れちゃったらすぐ違和感に気づくだろうな。例えばこんな疑問が浮かぶかもしれない。なんで自分は同じ時間に2つの物事を同時にやってるんだろうって。その違和感をなくすためにある時間帯を丸々埋め込むんじゃなく、ある時点だけを記憶に埋め込んでるんだ。If we consider this in conjunction with what we already know, then the question of whose memory this is seems to have an obvious answer. Let's check the wrong ones 村長は first. 彼のことを忘れてしまったのかと思ったけど、実際は人探しの依頼を出す前になっていただけだった。ダインが少し前に記憶を埋め込まれてた。けどもしかするとダインに埋め込まれた記憶は一つだけじゃなかったのかも。空の色は彼女が言ってた時間と一致してる。思い出した。アトッサは確かにそう言ってたな。そういえばあの人と話すのはいつもこんな夕暮れ時だった。今思い返してみると、彼と話してると時間の流れがすごくゆっくりになって、ずっと喋ってても全然日が暮れなかった気がする。間違いない。ここはアトッサの記憶だ。 To the tree! だな。アトッサとあいつはきっと一緒にあの木の下にいるはずだ。I just realized this quest has a lot of talking.
I want to get on the tree first. よいしょ。Hehehe. Let's see, that's a Kandrian and a Tosa. That's a Kandrian star. ジェイとおばあちゃんはね、若い頃にやってた傭兵の癖が抜けずについ言ってしまうだけなの。だからわざと子供たちを怖がらせてるわけじゃないみたい。そういえばいつも私ばっかり喋ってるよね。あなたのことも教えてほしいな。何か話したいこととかない？もし何も思いつかないなら、私のことをどう思ってるか教えてほしいな。 Yup, she's smitten. 君は芯が強くて、それでいてすごく繊細な子だと思うよ。Yep, that's the voice we heard a while ago. これから素敵な人にたくさん出会って、とても幸せな生活を送ることになる。僕のことなんかすぐに忘れるくらい。Red flag, red flag, red flag. あそこにいるのってあなたのお友達？ He looks Kandrian. そっか。記憶の中のアトッサはまだオイラたちのことを知らないんだよな。うん、友達だよ。きっと僕を探すためにかなり苦労したんじゃないかな。だからごめんアトッサ。さっきの続きはまた未来で話そう。まずは友達をもてなさないと。未来か。いいよ。じゃあ私先にビマラ村に戻ってるね。またゆっくり話そう。 Bye bye. 君に会えて嬉しいよ、旅人。僕たちが会うのはこれが初めてだよね。Hmm? Oh, I got the name right. Catibird. Well, it's obvious Caribird, but Clothar doesn't look like that. But let's see what would we choose the visionary. カンルイヤの五大罪人の一人であるダインの兄。 But he's in crystal. アビス教団の創立者で不死の呪いを解いた男。 Did you break it though, or Vendifornir was just stronger than a curse? Wait. Wait. I didn't thought of that before. So does that mean the visionary is actually stronger than Renova? If he can actually bypass the immortality curse. その極限の悲しみから生まれて、あの子は運命の食器になる。君はカリベルト・アルベリヒだね。え、僕のことを知ってるの？驚いた。君とは初対面のはずなのに。あ、そっか。記憶のおかげだね。血縁者の記憶を通してあの頃の僕に会ったことがあるんだ。ここはアトッサの記憶で、もともとは彼女にお別れを告げに来たんだけど。
Yeah, you already raised the red flag a while ago, so why would you be gone? 場所を変えよっか。さよならの挨拶を。メッセージをいくつか残すとしよう。I have no idea what this is. Let's check. What's the translation? The proof of existence. Anyway, this was the translation I found on Reddit. I don't know if it's accurate, but let's see. Farewell, Atosa. Apologize for making you know me unwillingly. Unwillingly? Still, I don't wish you to forget me. Let's see, is that really the right? Okay, I guess that was the right one. I saw two sources that says the same, so yeah, it's just the goodbye message of Caliber. Where's my mouse? Can I not take a screenshot? Is this some Eternal Oasis kind of thing? How far can I go? How far can I go? And I see. I wonder if Genshin ever has RTX, will the reflection be better? But here is also the point. You do not need RTX ray tracing to get reflections. Sure, it's not as accurate, but it's enough. I think it's enough. I mean, if you really want we call this accurate reflections, then you might need ray tracing, but would you really nitpick? At least they tried. It's not as detailed, but at least there's a reflection. It's better than nothing. Hello. So, what is this place and why are you panting? 僕の意識空間、そう理解してくれていいよ。僕が現実世界に存在してないことは、君たちももう知ってるでしょ。You fell off the cliff, if I remember? No, you run down the cliff. 大丈夫。お客さんをもてなすくらいの力は残ってるから。ずっとこういう風に君と話したかったんだ。And so, if you're already gone, how are you existing in memories? Yep, what exactly happened to you? 極限の悲しみと苦痛、血に流れる希望と快感、そして常識では測れない
アビスの力。A degree of abyssal power that defies comprehension. Meaning? 父さんはかつて言った。これらすべてを揃えたとき、僕は運命の食器になれるって。でも実際、僕は運命の食器になれたとは言えないだろうね。運命の食器はただ、僕を利用して組み上げられただけなんだから。As a means for its construction. その瞬間、カリベルとアルベリヒという人間は死んだんだ。And what did you set in 今 motion? 君の前に立てるこの僕も、ただ運命の食器の中に残された一つの意識に過ぎない。Garrett is gone, that's why he no longer exists outside of people's 運 memories. 命の食器は地脈を紡ぐことのできる機械なんだ。Weaving, not creating? 初期段階では記憶を作ったり埋め込んだりすることしかできないけど、運命の食器が完成に近づくにつれ、その機能はますます強化されていく。そう、本物の地脈を紡ぐことさえできるようになるんだ。If I'm understanding this correctly, it is still just a tool, a device, but it cannot create real ley lines of its own. It can only weave. And weaving means you have a material, or we call this, you have an ingredient to work with to make real ley lines. So it's not a godly creation type. そして運命の食器が完成し、地脈さえも紡げるようになった時、 Look at those 記憶に reflections. 影響を与えるような初歩的な能 See? 力は消え、 No ray tracing needed. Once fully completed, the moment it gains the power to weave ley lines, it loses the lower level ability to influence memories. So, from memories to weaving is an evolution. And you cannot devolve. 運命の食器は正真正銘世界規模の道具になるんだ。運命の食器が出来上がるまで、この未完成品の操作権限を僕が持ってるのは、ある種の埋め合わせといったところかな。だって、これのために命を捧げたんだからね。But why would he implant those memories? おう、それについては、僕のわがままでみんなに記憶を入れてしまったんだ。君にもビマラ村のみんなにも迷惑をかけてしまったね。ごめん。 He hesitated. 僕はただ、僕という人間が存在してたことをみんなに知ってほしかったんだよ。まるでこの世界を生きていたかのようにね。But is there any kind of meaning to this? Does only existing people's memories really count as living? That is the proof of your existence, though. Once they're gone, the only thing that is remaining is memories. Our memories, I mean. Once they're gone, you're gone. The only thing that remains are the memories, and they will be gone as well. When is a person really gone? When no one remembers you. So I would say, yeah, I would count that as living. 君が今考えてることは大体わかるよ。僕が無意味なことをやってるって思ったんでしょ。Let me guess, you're lonely. でも僕は本当に
本当に悔しかったんだ。もしこの世界をちゃんと生きていたら、もし自分の人生があったら、みんなの目に僕はどんな風に映ってたんだろう。それをどうしても知りたかった。アマディアじいちゃんにバハラーム、ジェイットおばあさん、それにあとさ、災いも呪いもなく、ただ静かな村でみんなと平穏に暮らす。その時、僕はどうしてるんだろうって。うん。それが気になって、自分の人生を歩んでみたくなったんだ。だから、自分勝手なことをしてしまった。たとえ僕の生きた痕跡が人々の記憶をつなぎ合わせてようやく形になるものだったとしても。Even if that meant piecing together the version of myself that could have been one memory of a time. How did you piece together the version of yourself that never existed? The limit of words. 見苦しいよね。I mean, I understand what it means, but putting it to words actually limits it and makes it not believable, I guess. 僕はもうとっくに死んでるっていうのに。 Yeah, I mean, we all know what it means. It just doesn't make sense if you put it into 僕の words. 命は8歳で終わりを迎えた。大人になる機会なんてなかった。精神年齢だけが無意味に成長してる。この大人になった姿も父さんの見た目から想像したものに過ぎない。うん、知ってるよ。でも僕にはどうしようもできない。もし現実世界に存在したなら、僕だって突然みんなの前に現れて驚かせたかったさ。As I understand it, your existence was a great comfort to them. They all believe you once lived among them. But now that I found you, let's continue this conversation another time. I might need my help. 魔法の剣、ダインスレーブ様のこと？ああ。そっちはもう終わったはずだよ。行く必要はないと思う。うん。だって僕は、もともと記憶の中にしかいられない存在だからね。こうして君と意識空間で対等に話せてるということは、つまり。And what would that mean? 運命の食器がもう完成したってことだ。How? Yeah, that's my question. Spoiler alert. Dine is stronger than the Abyss sibling. The Abyss sibling said so. Him or herself in the future quests. In the succeeding quests. End of spoilers. ダインスレーブ様のことなら心配ない。無事だよ。目を失ったのは僕が彼の計画を当てたからだ。あの目はダインスレーブ様の体内に隠されてたんだよね。おそらく彼の当初の計画はアビス教団の策を逆手にとって偽の隠し場所に誘い込み、再び姫様に会うことだったんだろう。そして幸運期の目は君に預け、先にそこから離脱させる。そうすればダインスレーブ様は自分の目的を果たすのと同時に
目の安全も確保できる。うん、とても周到な計画だね。Yeah, so when did he hand it over the eye? そう、それは彼が渡したと思ったからだ。Huh? Wait, so Dine still has the eye, but the Loom of Fate is completed? 君たちが偽の隠し場所に入る前だよ。待て、旅人。どうしたの？急ごう、入るぞ。あの瞬間僕はラインスレーブが旅人に目を渡したという偽りの記憶を埋め込んだ。急いでいたからラインスレーブ様はそれを信じ込み、何の違和感も覚えなかったよ。Hmm? And why would he not question himself? ごめん。どうしても運命の食器を完成させないといけなかったんだ。そのためにはあの目が必要だった。Yes, it doesn't make sense that Dine will lose it, even though he thinks he doesn't have it. I mean, the moment it was taken from him, he would know that it was still with him. And again, the spoiler alert: he is stronger than the Abyss Order. More specifically, stronger than the Abyss sibling. End of spoiler. 別に隠すつもりはないけど、実は僕も姫様の目的を知らないんだ。テイワットの地脈体系は星の深くに根を張ってる。新しい地脈を想像したところで元の地脈に取って変わることもできなければ、それを伸ばすこともできない。 Can neither replace nor extend. 殿下が考える計画の前では僕はあまりにも小さい存在だ。その全貌を覗くことなんてできない。でも少なくとも僕は運命の食器で自分の目的を果たせた。So you have something else aside from completing it? うん、覚えてるかな。僕の父さんコロタール・アルベリヒのこと。記憶の中であの人に会ったことがあるよね。ヒルチャールだった僕はアビスの力によって知性を取り戻した。あの瞬間、言い表せないほどの恐怖と焦燥感がこの胸に湧いたんだ。And that's when he got the abyssal power? そんな僕を父さんは物語でなだめてくれた。ここは童話の世界であり、僕はただ小さな怪獣の姿になっただけだってね。一瞬ではあったけど、あの話は確かに僕の恐怖を和らげてくれた。僕の目的は至ってシンプル。運命の食器が完成する間際、記憶を想像する機能が最も強くなったタイミングで、すべてのヒルチャールに偽りの記憶を埋め込むことだ。Hmm. To the Hilichurls? I guess he meant the Kandrian ones? 僕は父さんのようにその記憶で彼らに童話、愛、それから僕たちに関する物語を聞かせた。He had a device as powerful as the Loom of Fate at his disposal, and all he wanted with it was to offer the Hilichurls
A moment of comfort and peace. 僕には世界を変えることなんてできない。現実世界の存在すら失った僕からすると、これが最も有意義なことだった。I think it was very meaningful indeed. 僕は運命の食器に残ったわずかな意識に過ぎない。だから、本来ならずっと前に消えてしまうはずだった。この目的があったからこそ、ここまで持ちこたえられたんだ。こうして寝る前の物語を語り終えた以上、もう休まなきゃね。So what was the point of the traveler in this story?そっか。最後の挨拶に間に合わなかったみたいだね。And how did she get there? Oh wait, there's no interruption this time. カリベルトの意識が消えたことで、主のいなくなった空間はもうじき消える。Is this just a こ projection? こにいるべき人じゃないから、 Okay. やることはできないよ。じゃなかったら、私だってお兄ちゃんを抱きしめてた。少しお話ししよっか。Oh, we're going to talk. She looks so smug. After everything, she looks so smug. こんな風に足を止めて、二人でゆっくり話せる機会ってめったにないもんね。 Finally, I have my お兄 mouse. ちゃんもそう思うでしょ。 We can get a print screen or a wallpaper. さっきの戦い、本当に大変だったんだ。あ、ラインとの戦闘のことね。まさか私に向かって剣を振るうのに、 Oh, まだ okay. ためらいがあったなんて。 Okay, so that's the reason why he lost the eye. He didn't really fight back. そうじゃなかったら、きっと今の私でも真っ向の剣にはかなわなかったはず。500年前ならなおさらね。 But lore-wise, it really hasn't been answered if the Abyss sibling has their full power or not. I mean, she's using Abyss power, but is she really in full power or not? Well, I guess we're not gonna get that answer. Oh wait, spoiler alert. I think the Abyss sibling did admit even at full power that they were no match for Dying. If I remember correctly. We're gonna do it, okay? End of spoiler. We're going to do that quest, so we'll see if we'll get there. We'll get there. そうだね。運命の食器。実はその機能を完全に生かす方法は今も見つけられてないの。 I mean, でも
まだ時間はある。 You still just got it. 天理が目覚めるまでね。 Oh, I guess this is the confirmation of what Nahida said, that HP really is asleep. 500年前にカーンルイヤで最悪が起きてから天理は眠りにつき消息を絶った。 Also, what did Caliber do to Paimon? Because she's not here? 少し前に水神が自分のカムクラを壊したのをお兄ちゃんも見たでしょ。 I did, but how would you know that? Also, it was Novelet that witnessed it, not really the Traveler. 規則をああもないがしろにしても天空の島は何の反応も見せなかった。それが証拠だよ。 I mean, the Visionary also did a flagrant disregard for the rules. I mean, he killed he took the life of Clothar, which is against the rules because they were cursed to be immortal. And Celestia didn't do anything. でもいつか必ず天理が目覚める日は訪れる。今の私たちはそのきっかけも理由も分かってないだけ。 But who is the Heavenly Principles anyway? まあそう言えるかな。 There have been no hints of who he is, or what he is, where he is. The only thing we know now are the shades. ほら、カリベルトのことを考えてみて。彼はすごく純粋で、今私たちがいる彼の心の世界みたいに無垢で穏やかだったでしょ。それにヒルチャールだった時、その仮面の下を鏡で見ても精神を汚染されなかった。この世界にはいなくなった後でも誰かの心を癒せる人がいる。 The soundtrack is making me sleepy. Oh god. It, like all this, it fits the title of the quest, Bedtime Stories. でもそんな彼の存在する権利を誰が奪った？ It was Renova. But then he regained consciousness and still decided to end it all. もちろんこれはほんの一例に過ぎない。私が天理に抱いてる感情は言葉で簡単に説明できるようなものじゃないから。 Can you not explain it in more words rather than just trying to use a few? I mean, I know we don't have much time, but do your best, won't you? ちゃん、 Oni-chan. この世界じゃそういう風に俺を呼ぶのはホタルだけだよ。 Oh yeah, everybody calls him the Traveler by, well, Traveler. Or I guess whatever name we gave our character. 本当はホタルに聞きたいことがたくさんあったんだ。けど今はいい。だってわからないんだ。あることだけがどうしてもずっとわからない。なんで一緒に旅を続けてくれないの？ That is the question, isn't it? I mean, the Traveler has been looking for all this time. So why can't she just, I don't know,
sit down with him for a lot longer and just explain. And of course, we're not gonna get any answers. 旅の終点で果ての花の海って場所にたどり着いたんだ。 The Sea of Flowers at the end. I guess that's the promotional artwork at the start. The field with Intevat in there. 覚えてる？ずっと昔、私たちが一緒に他の星々を旅してた時、お兄ちゃんはこう言った。宇宙のどこかであの花が咲く花の海を探したいって。 Wanted to find a place in the universe where that one flower was in full bloom. そしてあの場所にはその花の海が目の前に広がってたの。これってただの偶然だと思う？ Hmm? それって。私だってずっと思ってたんだよ。 Yeah, I don't get it. お兄ちゃん。 At the end of her journey, she found that place. でも戦争が終わってあの最後の答えを手に入れるまでは自分とどう向き合ったらいいかわからないの。ましてやお兄ちゃんのこととなるとなおさらね。 God, I love the voice acting. Yeah, I can hear the regret and sorrow in this voice acting. 空間が一体何が。主がいなくなったからもうここを維持できないんだと思う。 But I'm still confused. Why does she keep saying at the end of her journey? I had this question before already. But why does she say at the end of her journey? And yet, she's still walking towards the future, isn't she? If it's the end, why is there a continuation? 実はこの空間はお互いに触れられないだけじゃないの。カリベルトが消えた瞬間からここで起きたことは誰の記憶にも残らない。 Yeah, my theory is, since she already has the Loom of Fate, there's some time shenanigans and memory alteration at play. Maybe she is trying to actually change something. Maybe she's trying to change something during her journey. And maybe change that end of the journey. My theory is she's trying to change something from her past, not our past, I guess. すべてあるべきじゃなかった。私たちが今回再会したこともそう。そんな。なんでもっと早く教えてくれなかったの？
How convenient and also sad. They finally 眠いな。まだ頭がぼーっとしてるぞ。they finally had a chance to talk to each other and they won't even remember it. How convenient of a plot. But yeah, okay, I guess. Yeah, I was about to say spoiler alert about the Loom of Fate, but then at this point of time, she only has the Loom of Fate for a very short time, so I guess she doesn't know how to use it yet. To use it, to utilize it the best way, so anyway. Why didn't Kyber just inserted fake memories of them together? お前より少し早く起きたから、ビマラ村のみんなに話を聞いてきたんだけど、どうやらオイラたち、昨日村の近くで眠ってたみたいなんだ。どんなに呼んでも起きないから、村まで運んでくれたんだってさ。And Paimon was just conveniently removed from the picture. それとさっき隊員が来てたぞ。怪我をしてるみたいだったけど。Remember, chat, Paimon was with us. She wasn't affected. I mean, her memories weren't implanted with anything. And yet, she is part of the quest until suddenly she's not. Why didn't Caribou bring her into the consciousness? How convenient. お前の無事を確認した後、何か考え込みながらここを離れてったぜ。大丈夫かなあいつ。And of course, Dine just disappears until the next 5.7 or 5.8 or any 0.7 or 0.8 Archon Quest. あれ、そういえば記憶の中でオイラたち誰かに会ってた気が。確かカリベルトって呼んでたよな。そいつがオイラたちの探してた失踪者だったのか？その後どうなったんだっけ？全然思い出せないぞ。So why does the traveler remember that part? But he won't be able to remember the one with his abyss sibling? That was with the consciousness. Paimon only disappeared after Kyber and Traveler talked in the consciousness. So why does he remember that part, but not remember the part when she was talking with her sibling, his abyss sibling? 本当か？それってすごく重要な情報だろ？で、その後は他にも何かあったのか？ Yeah, it doesn't make sense. Why can the traveler remember the conversation with Carber but not the conversation with his sibling? It was in the same space. おい、ここにいたのか。よく眠れたか。バハラーム？外から戻ってきたみたいだけど、なんかいいことでもあったのか？そんな嬉しそうな顔しちゃって。いいこと？ああ、まあ、いいとも悪いとも言えるな。
昨日のことなんだが、ビマラ村でも捜索チームを組むことになったんだ。君たち冒険者に丸投げするのも良くないってことでね。それで失踪者を探していたところ、急に思い出したっていうやつがいてな。話を聞くと、ある日の夕暮れ時に村の外にある木の下を通ったら、例の失踪した若者を見たって言うんだ。And who's the guy that told you this? そいつは一人で居眠りしてたらしい。しばらくすると両親らしき人がやってきて、彼を起こして連れて行ったそうだ。家族揃って満面の笑みでな。His parents came a little later to wake him up and they all left together. Is this another memory implant? その話を聞いて、次第にみんなも思い出したんだよ。まったく、どうしてこんな大事なことを忘れてたんだろうな。ああ、そうそう。失踪した若者の名前も思い出したんだ。カリベルトっていう青年でね、変わった名前だろ。もっと早く思い出せてたらよかったんだが。Yeah, make sure to remember it this この time. 先の未来をあいつが楽しく過ごせるよう願ってるよ。そうすれば私たちも安心だ。Where's Atosa? どうやらみんなカリベルトが村を離れたって思ってるみたいだな。とにかくこれで事件も一件落着だ。 See, we only know the loom of fate is complete when we talk to Cabret in that space, in that consciousness. And yet we conveniently not remember our conversation with the sibling. そういえばアトッサはどうしてるかな。あいつの様子も確認しといた方がいいんじゃないか。もし思い出せてなかったらオイラたちが教えてやろうぜ。村にはあいつの姿がないみたいだし、きっとまたあの木の下に行ってるんだと思うぞ。行ってみようぜ。よっ。 Okay, no additional dialogues from those who are affected. Oh yeah, I forgot Rana. 飛ぶか。Oh, it's still there. お父さん、何ぼーっとしてるんだ。あなたたち、よかった。ちょうどお礼を言いに行こうと思ってたんだ。私も捜索チームに参加しててね。途中でカリベルトさんのことを思い出したの。はあ、こんなに大切な思い出なのに、なんで忘れてたのかな。No, you didn't want to forget. You didn't want them to forget. 確かにそう言われたことがあったような。いつ言われたんだっけ。人生は思い出からできてるものだから、彼と過ごした日々はもう私の人生の一部になってる。あの人に出会えたことを幸せだと感じられてるんだから、それで十分。未来のことなんて誰が気にするの？
Mm-hmm.はいはい、認めるよ。今のはただ強がっただけ。私って実は振られたんでしょ。 Yep, let's end with a comedy. じゃなきゃどうしてカリベルトさんはさよならも言わずにそのまま行っちゃったの？ Maybe he wasn't just ready. Don't worry, it's not you, it's him. 別に慰めなくていいよ。大丈夫だから。カリベルトさんがいつも言ってたように、思いもよらないことが起こるからこそ人生は尊いの。でももし彼にその気があったらやっぱりたまに会いに来てほしいかな。ここ数日本当にお疲れ様。私はジェイとおばあちゃんのお手伝いに行くから、二人ともまたね。これでいいんだよな。みんなの生活も元通りになったはずだし。あ、そういえばさっきお前が言ってたけど、カリベルトと話した後何があったんだ？ Nope. 写真家？誰からもらったんだ？見せてくれ。Wait, I wasn't. Come on, I wasn't using Dendro. So how did that picture came out? How did that picture conveniently show up in our pocket? It's a tangible thing? I hate it when story just conveniently puts something that doesn't make sense just for the plot. But I do wonder if is the traveler the only one that has that copy, or does the Abyss sibling also have that copy? Where's the picture? There it is. You must get along with each other, the two of you. How? They can't even remember this, the conversation. Also, another question, how? When they won't even talk to each other. They keep just going separate ways. Is that the end of it? Guess that's the end of that quest. It's more dialogue heavy. And for lore wise, it's not lore heavy as well. It's a simple, just continue the plot of the Traveler chapter. Just continue what the sibling is up to, what you're up to, what Slave is up to. I wonder when it will actually focus on that storyline. I guess it's soon because I wonder it will be just on the Canrea chapter. And for now, it's all about, I guess, building up to it.
There's not a lot of chapters left. There's Notgrai, and then we're up to well, Notgrai is already in Shazanaya. But from what we can understand, Notgrai is actually will last about a full 6 point something patch. And Shneznaya would be 7 point something. And if they would add more things at 8 and delay the Canria, we still have a lot of you would still have a lot of story to go through to build up what is actually going to happen. So overall, what are my thoughts, my overall thoughts of that Archon Quest? Let's score it 1 out of 10. It's more of a feel-good chapter, or feel-sad chapter, depending on how you look at it, on how you feel about it. It's short. It just keeps the story going, but nothing lore heavy. I mean, I guess it will be lore heavy in the future, but when looking back, but for now, at this stage, I'll just give it a 6. It's not, would I say it's boring? Not really. But maybe I guess just dialogue heavy, so you know what? I'll give it a 7. I mean, it ends the story of Cariber. It ends the story of, well, not really end, but starts the story of what the Loom of Fate really is. And I guess from this point out, since the Abby sibling already has the Loom of Fate, they would start making moves more drastically. I guess they would make bigger moves now. So no, I changed my point. I'll change my score. I'll put it an 8. It actually is a good build-up. Unfortunately, the delivery is just not, feels like it is not that important, but it actually is. So, yeah, I should give it an 8. Well, that's it. This stream is actually supposed to be just a test for the duo stream. Good thing it was short. So either tomorrow or Monday. Well, Monday is a holiday, thank God. And I'm not gonna say I'm going to stream early because I've said that so many times and I still haven't done it. But maybe, just maybe. But chances are low because Sunday, tomorrow is badminton day. And that means I'll get tired. But I'll try. You know what? I'll try to stream anyway. Okay, so I guess I got my settings down. Hopefully the quality is good. Well, seeing the quality on my phone, the Red Play platform is more delayed compared to the Purple platform, but as long as it's getting through, I'm okay with it. So the next chapter would be should I do a space and time or paralogism? Let's I don't know about skirt actually. Think about it. Skirt only comes out, let's say, at the end of the not Natlan, but Fontaine Quest, her character introduction,
And then in Natlan is, I think, story-wise, should only be relevant on this one, A Space and Time for You. I wonder if she'll be relevant to the story at 6 point something patches. Or will she call this join Dying Slave in the point 7, point 8 Archon Quest? I don't know. I actually hope that the two of them gets more involved now that the Lumen Fate is in action. But to do Not Cry, I would actually have to do the paralogism. I don't think I have to do the A Space and Time for You yet. So you know what? Next stream, either we do some world quests, story quests, or paralogism. I wonder what's the bonus content I can do before ending the stream. Should I pull? Nope. I am not going to pull. Let's see, are there any resets coming? Or done the Abyss during the last stream, I think? Let's see, Key of Echoes. Are there any trails that I would like to do? No. I've already done the ones that I have. I actually did Kiraras? Okay. Oh yeah, I don't remember. What does Skirk says about this place? 強者に挑む過程に苦痛はつきものだ。何度も挫折を経験し、時には容易に言えない傷を負うこともあるだろう。それでも、その旅を振り返れば、必ず価値あるものだと思えるはずだ。挑める敵がいなくなった時、お前の中に残るのは孤独だけなのだから。Well, your master, Sortalogi. Question. Why haven't he tried to fight the heavenly principles? If he's so strong. Is there a fortune slip? There's a row of lush great fields astride yonder lake. The wind upon that land lies still, sweet fragrance to awake. Yet darkened dusk is soon to fall, the storm shall shred the vines. Harvest now, come one, come all, lest we drink the bitter wines. Breeze amidst the forest harvest song. Just as flowers do not spring from the soil without cause, so too is it with how all and sundry denounce any gains made without putting in the work. No amount of sighs will free you from a muck of trouble, and fields watered with negativity bear harvests of disaster. Do not revel in indolence's sweet stupor, for it forges the shackles of defeat and lures people to terrible downfall. So, what does that mean? What does that mean, Wolfie? Oh, Thespian Tonics. I haven't checked. Are there any new ones? Oh, Yalan. Just a simple catwalk pose. Pose for the camera. Let's see. I don't have Rio, so I'm not. Of course I'm gonna get it. It's official. Let's see. That's cute.
Oh. Hmm. I don't really use them. I guess. What the hell is this Cyclops looking pose? What book is that? Of course. I really like visuals. This Chunibyo character. Too serious for me. Bennett. This one or this one? You know what? I take this one. One, two, three, four, 5, 9, 13, 7. Oh, I can't take. I can't take. Oh, is it possible to get all of them? I don't think so. For a reason. No, I'm not gonna get some. But I don't think I get. I'll take Yellen's, I guess. Wolfie! Hmm. So where's the start of that paralogism? It's the during continuation. I mean, the summer event continuation. The summer event last year, not this year. No, even ice shields. I actually never tried it before. If ice shield would prevent the frost. What do you call this? Sub-zero climate. Yeah, I wanna rest on. I wanna leave. I want to end the stream with me on top of that nail. Since I will be doing paralogism next time. Or any of the tribal quests. You know, maybe I'll do a tribal quest. Oh! What am I doing? Am I wasting stamina using Lally? Oh chat, if you have Chaska and you're wondering how am I doing that? Going up? Do not ascend using the control key. You're actually wasting a lot of stamina, Night Soul. Just move forward. Yeah, it's weird, I know, but that's how you do it. It's the same with Wanderer if you're using his elemental skill. It's the same principle. You don't ascend with the commands. You ascend using the just by moving forward. If you don't know what I mean, just should I do it now? Maybe I'll show it next time. Anyway, the thing I'm talking about is that Wanderer before Chaska was the one with the aerial movement skill, elemental skill. Traveling, the overworld fastest skill. And he always had this problem with stairs or ascending or going up. Because for whatever reason, he always bumps them. Even though
he is flying. It's weird. さあ働きなさい。 I think the problem was, yeah, because we usually I call this. I forget what was. Yeah, I just show it. I just go. Let's see. Let's change the Wanderer. まさか Let's see if I can remember the problem. Was it the dash? I don't think it was the dash. 風が立つぞ。 What was the problem with Wanderer? I forget. Yeah, I actually don't remember what was the problem. But I'm sure there was. 天へと前 Let's see. Okay. That was with just the shift. 天へと前 Oh yeah, this was the problem. When you're using Wanderer, if you move elemental skill on, and if you move with the W key, the forward key, you actually bump into an elevated object such as the stairs. But if you do it with just sprint, 天へと前 you're not bumping into things. Yeah. See? And you're not bumping as much. Also, when you're ascending, we call this. This is a good place. You know what? Let's try it. I think it would be easier to show it here. 雨と大差ないはずなのに人に好かれるのはこっちの方なんだまったく運命ってのは Here, 決 let's ま see. っ属性を見よらさん Yep. Do not ascend using the space bar. Oh yeah, that's what I'm trying to explain a while ago. Yeah, similar to Chaska. Here, 天へと前 do not do this. Rather do this one. Okay, elemental skill. Just move 属性を forward. 見よらさん See? The amount of stamina that you are using is a lot less, and you cover more ground. Same situation with Chaska, 飛ぶか。 but I think they actually they call this fix it with Chaska. Because for Shin, that's the movement. For Chaska, it would be this. It's actually a lot better compared to Wanderer. But that was what I was trying to say a while ago.
If you're moving to an elevated place, just keep moving forward. Just use the W key rather than using the ascend button. Same principle with Chaska. See, do not use the for Chaska's case. Do not use the left control, and just move forward. And for Wanderer, do not use the ascend spacebar and just move forward. Okay, we go back to it. Where is my... There we go. Oh my god, these puzzles are so easy with the new characters. Compared to 1.0 characters, the only reliable playable characters that will help you solve puzzles, especially jumping ones, is Venti. Anyway, I'll end it here. We did what we came here to do. We were able to stream to other platforms, to more than one platform. I was able to find the settings that I wanted, make it work while still recording on my end, and we were able to do the Bedtime Story Archon Quest. That was a quest after the Fountain one. I think it was a quest during the 4.7. And the next time we'll do some story quests. That's it for today. Again, I'm Mytholine. Thank you for hanging out. If you're a lurker, if you're a chatter, whatever you are, thank you for the views, thank you for watching, and I'll see you guys in the next one. Also, I try to change my bye this time, okay? Maybe I'll do this as a regular thing now. Okay, let me do that outro again. Again, I'm Mytholine, and I'll see you guys in the next one. That's it.